Bromnang youh Patal Koina Jamatia BJP no yaksi suri ye gbangma kau bato sa ye samo hatheh bai haktor manang wo klouhmo ni loge loge no gbangma haphaih yo BJP ni baihkhouhmo nuh yag ha. Abo dei kheno saltheh 24th November 2024 wo 32 Matabari Assembly Constituency ni tol wo tongnai BJP ni active akhe kchu achouhthai yo tongnai tuiphang rao ni loge wo 402 nouhkhong ni 1200 voters sal keha sal wo Bromnang youh Patal Koina Jamatia ni tuidulmo bai kta party TPSP yo BJP ni resign ri ye yapri kaselai ha lugo rao. Bromnang youh Patal Koina Jamatia ni tuiphang wo se BJP yo phai ou. Taoh wo bung no se BJP rao saohnang ya khe ye expel khe tongmo ba chung pho BJP ni baihkhouh ha. Akhe ha bai dopha ni baoh ye je samung mtang tongmo abo rao no tang yag nai ni baoh ye bsaoh yaphaih ye bung no loge ri nai hing ye sa ha Bromnang Sojol Jamatia kautma thumnai rao ni buskang wo. Bodei khe sal porti thaoh ya khe ye taoh wo BJP ni gbangma leaders rao resign rilai tongmo nuh yag ha. Are ong mi, buskang wo BJP ni hawang tma ong no, akhe Bromnang youh Patal Koina ni haba hawang le tma ong no, bo no tui ye taoh wo social media wo tongphla ye kauma salai tongmo nuh yag ha. Akhe gbangma thungrung krung rao kautma sakhouhmo pho nuh yagphi ha. Bodei kautma rao akhe siya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai ni baoh ye choya ye krungkhlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Kaisa tang press meet no ma phai kha. Belai belai hambai chini takhuk social media song no. Chwng tini press meet ma khaimani hwnkhe hai chini 32 Matabari Assembly. Chwng nukha, chwng aige BJP o bo join rokha chwng madam ni leadership no naiwi no. Khe chwng bahai ni madam no hajakmani karonwi je boni leadership no chwng uansukmani simani bangwi je boni samung tangmani, je boni activities no nugwi no chwng bahai no madam bai baksa no chwng bo tini BJP ni resign roni bangwi chwng tini press meet khailaimani. Hwnkhe oro chwng tabok resign rwmani hwnkhe chini aswk kisa ang omono sai khna rw siya no. Hwnkhe dara nini post le tma o tongmani BJP ni? Jokhon te chwng BJP o chwng madam bai baksa chwng join khai phro ni porei chwng BJP ni karyakarta wngwi 32 Matabari ni wngwi chwng Gomoti district ni, ang Gomoti district ni Jonjati Morcha ni cashier chongwi rwjak kha, tei 32 Matabari mondol ni, Mother mondol ni 5 nong Shakti Kendro, 12-13 nong booth ni barja rwjak kha karyakarta hisabe chak chwng tongmani. Hwnkhe tei chini San Pranab Santi Jamatia tei Hari Mohan Jamatia. Borok hwnkhe 32 Matabari Jonjati Morcha ni borok member tong. Hwnkhe tei ani yagra o tongnai chini bukhukjwk, bo hwnkhe no booth level ni 10 number, 32 Matabari 10 number booth ni Mann Ki Baat ni in charge, chini brom gwnangjwk Bodro Koina Jamatia. Tei chini yagra o tongnai chini takhuk, 32 Matabari mondol ni Jonjati Morcha ni member tei Mother mondol ni Yuba Morcha ni member. Hwnkhe chwng tei chini uklogo tongnai joto no chini BJP ni karyakarta, booth level ni wngla thung, tei mondol ni joto no tini chwng press meet ni, tini ni press meet ni bisingtwi chwng BJP no chwng resign rwkha. Hwnkhe aro kok sathai kisa klaigo, je somoio resign rwla ha, khe chwng nukha, Facebook ba social media nukha, kagoj potro bai khe. Hwnkhe chwngbo o kagoj potro ni madhyome no chwng borok no rwnai, chini resign no, resign copy. Hwnkhe chwng oro jaga tini BJP ni resign rwmani wngkha, chini oro tongo 402 family, tei voter tongo 1200 no twiwi chwng tini, teibo tongo, bibinno karon ni bangwi ba nogo samung pailai ni bangwi phai maya, bo teibo tongo chini 1200 ni upor thangnai, hakhe bono twiwi chwng tini press meet ma khainai. Tini jora wo hwnkhe norok ni 402 voter, 402 family, tei loge wo 1200 voter apatoto tini jora. Teibo tongkho ungkulogo hai ble, connection no. kwbangma samung tongmani bisingtwi. Hambai hwnkhe.